Mayuh kitai Kristian agi enda nemu nama kebuah Tuhan enda ngasuh kitai nyembah engkeramba. Taja pan kitai udah duduk ba gerija belasan taun, puluhan taun tang nadai perubahan dalam pengidup kitai. Nadai berbuah. Kingat, lebuh Jesus madah barang sapa enda bekaul enggau aku tauka iya bisi madah barang sapa Enda ngumpul reti iya, enda begulai reti iya enggau aku, iya deka ngelaban aku, ku iya madah. Agi ingat kitai, nya alai aku selalu nyebut lebuh nuan di luar Tuhan, di luar jaku Tuhan reti nya nuan ngelaban Tuhan. Okay. Baka ke tajuk kitai baka ke sehari tu iya nya pasal engkeramba. Nuan ngaga kaul enggau engkeramba. Reti nya nuan ngelaban perintah iya, iya nya perintah Tuhan kitai. Nyadi enti kitai mereti kiamat menyadi dalam Kristus, mayuh kitai diiri enggau berekat tang kitai enda nemu kitai tu ke bendar iya amat beperang ngelaban sitan. Okay. Enti nuan selalu nerima berekat ti datai ari Tuhan laban nya nitih ke semaya iya, puji Tuhan, aku rindu ke nya. Tang nuan enda tau enda nemu payung bisi utai bukai ti betentangan enggau jaku Tuhan nya ukai orang sengapa, nya bala sitan. Ti tu nyebut nya engkeramba nya ukai sengapa nya utai dikena sitan nyadika pintu roh ti ngachau ti ngeregau dalam pengidup kitai. Kingat ke menyadi dalam Kristus semua tu udah ditulis ti tua meratika ba Old Testament enggau New Testament. Lebih-lebih agi ba Old Testament dia kita ulih meratika ba pemungkal. Okay, kita meratika pemungkal, kita meratika pemansut dia iya kita nemu tu tadi bekeni gaya utai tu nyadi. Nya alai tua enda tau madah ke diri empu tua Kristian tang tua enda nemu nama ti keka Tuhan lalu tua enda nemu nama ti kengai Tuhan. Lebuh nuan disebut Kristian tauka orang ke nitihka Jesus Kristus, nuan enda tau enda nemu ti keka enggau ti kengai iya, juluk ati iya. Mesti nya laban nuan enda ulih nitihka orang sengapa enti nuan enda betul-betul nemu sapa orang nya. Reti kitai. Aram kitai meretika ba Pemansut bab 20 ayat tiga datai ke enam pasal engkeramba. Ditu ai bisi madah anang nyembah petara bukai tang semina aku aja. Anang ngaga engkeramba kediri empu neladan gamal utai di langit tauka utai ti ba tanah, tauka utai ti dalam ai, tauka utai ti di baruh tanah. Anang meremi ngagai engkeramba tauka nyembah sida, laban Aku tu Tuhan Allah Taala ti chemburu, ku iya ditu. Aku ngukum tiris pantis orang ngagai ketiga enggau keempat serak ketegal penyalah aki ini sida ke nulak Aku. Ingat, aki ini kitai endang begulai enggau. Sitan dulu suba laban kitai nemu menyadi dalam Kristus ti kitai meratika ba Old Testament dia kitai ulih meratika sida tu uhh ngembuan keramba okay. Nya alai ditu iya bisi madah iya nya ketegal penyalah aki ini sida ke nulak aku ku iya madah. Laban nuan enda ulih nulak Jesus ngapa enti narai utai bukai ti masuk dalam pengidup nuan selain Allah Taala Tuhan kitai bereti kitai. Laban ati tu tu baka magnet iya enda tau enda ngembuan siti tauka ngembuan barang tauka ngembuan orang. Okay ambi ke banding. Iya enda tau kusung. Enda tau natural iya, iya mesti ka bisi positif tauka negatif. Reti kitai enda tau enda uhh dikembuan orang ati nuan tu. Lalu nuan enda tau enda nemu sapa ti bertakhta dalam ati nuan. Ku iya ditu tadi tang mandang ke pengerindu ti meruan belama iya ngagai beribu-ribu serak ti rindu ke aku lalu ngasi ke pesan aku. Pemansut bab 20 ayat tiga datai ke enam. Menyadi dalam Kristus ditu kita ulih meratika iya nya ngelaban perintah Allah Taala nya iya nya ngelaban jaku iya empu. Okay. Ngelaban jaku iya empu, ngelaban jaku Allah Taala nya empu. Ambi ke banding kitai masuk baru ngagai uhh pemungkal keterubah iya man. Kitai ulih mereti ke menyadi dalam Kristus pengawa Tuhan bekeni gaya udah nya bekeni gaya iya nempa mensia udah nya bekeni gaya mensia tu tadi uhh iya bedosa tauka kitai nemu Kitai mensia tu nang sigi lemi nang sigi amat. Tang nya tadi meh laban dosa tu iya nya ngelaban jaku Allah Taala. Enda ngira bekeni gaya utai nya disebut tauka utai nya digaga nuan lebuh utai nya diluar ari jaku enggau teka prinsip pengidup Jesus tauka Tuhan kitai nya tadi utai nya dianggap dosa. Ok, dosa ngelaban perintah Allah Taala. Nyadi ba ditu tadi iya bisi madah iya nya anang ngaga engkeramba ke diri empu. Ok, neladan gamal baka dalam ai tauka dalam tanah tauka ba langit kini. Kitai enda tau enda ngaga, kitai enda tau enda. Kitai anang ngaga engkeramba neladan nama-nama utai enda tau nyadi dalam Kristus laban tu atas perintah Allah Taala empu laban tu atas jaku Tuhan empu. Okay laban tu udah disebut. Nyadi enti tu udah disebut iya enda tau enda dikamatka. Iya dikamatka ulih Jesus Kristus empu. Enggau jaku iya empu. Iya ulih ngena sengapa orang. Okay. Iya ulih ngena utai bukai mega. Ukai semina uhh kitai mensia aja dikena iya ngereja ke pengawa nitih ke keka apai nya. Kitai nemu Jesus ngereja ke pengawa apai. Apai ngembuan pengingin di dalam Jesus. Apai ngembuan pengeka tauka peneka iya empu di dalam Jesus. Nuan ngelala Jesus, nuan ngelala Apai. Nuan ngelala Roh Kudus. Nyadi ditu iya bisi madah mega, anang nyembah enggau meremi ngagai engkeramba. Lebuh nuan nyembah tauka meremi ngagai engkeramba, tu meh ngasuh ati Allah Taala kitai angat. Chemburu ku iya ditu tadi ukai ketegal chemburu buta baka kitai chemburu ti enda ngelala Allah Taala. Kitai mensia tu tau disebut chemburu buta laban kitai panyu disebut chemburu buta nya kitai enda ngelala Allah Taala. Tua semina ka ke utai ke ka tua aja, utai dikingin ke tua aja, utai dikingin ke daging tua aja. Enti tua enggai nya tua enggai, enti tua ka tu tua ka. Ujung-ujung tua nyuka nyadi Tuhan tua empu. Ujung-ujung tua nyuka ngakim enggau chara tua empu. Nya meh dikumbai kedaginan iya nya pengawa di luar jaku Tuhan. Lebuh nuan meremi tauka nuan muji. Nuan deka diukum. Udah ditulis, nuan deka diukum. Taja pan utai nya bedau dipeda mata tua, tua agi ngelingi ke Tuhan, tua agi bemain enggau Tuhan, tang utai nya deka nyadi sebarang maya. Nitihka peneka Allah Taala empu. Anang ngumbai Allah Taala enda meri kitai peluang, anang ngumbai Allah Taala enda madah ngagai kitai. Laban kitai diatu kitai rindu ke modenan. Kitai rindu ngagai bangunan bangunan ti tinggi. Kitai rindu ngagai duit. Kitai rindu ngagai utai ke ba dunya tu. Lalu pengasih apai nadai ba dalam nuan. Reti nya nuan udah ngaga Allah Taala nyadi nombor dua. Ngujung ke nuan ngerusak ke diri empu reti iya ke nya. Nuan nulak Allah Taala nuan ngerusak diri empu. Nuan semina ngengkahka arang ti beapi-api ba pala nuan empu, nekung pala diri empu. Ke nya reti iya. Laban lebuh aku madah ku Jesus, nuan enda ninga. Tang lebuh utai nya udah bejalai baka nya aja, baru nuan ka nesal ati. Nyadi dalam Kristus agi seput nuan bisi tetap teguh ngereja ke pengawa Tuhan. Anang sekali-kali nyembah tauka meremi ngagai engkeramba. Okay. Gerama tu ulih nyadi nama-nama aja selain ari Tuhan. Bagi kitai merati kia. Nyadi jaku Tuhan nya meh deka ngakim orang baka nya lalu Tuhan mega rindu ngagai orang ke nangi kia. Laban enti nuan nangi kia. Nya meh keterubah pengelandik, keterubah pemandai reti iya. Takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat. Reti kitai pengelandik kitai dalam Tuhan tu enda tau nak takut. Tang mayuh kitai diatu bejako ke nya bejako ke tu semina dalam teori teologi anyak ja sebut aja jako semua tang nadai penakut dalam ati iya. Enda takut ke ukum Tuhan. Ok ngagai segelintir ngagai bala sekeda nya tadi. Tang taja pan pia kitai enda ulih madah pia aja laban nya kaul iya enggau Tuhan. Tuhan empu ti ngakim, Tuhan Tuhan empu ti ngukum. Nyadi kitai kereja ke aja pengawa kitai kaul kitai enggau Tuhan atau enda tegap ngereja ke pengawa laban kitai tu mayuh munsuh nyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi enti tuan merati ke pengawa tauka taluk ngagai engkeramba, muji tauka nyembah engkeramba tu tadi menyadi dalam Kristus, kitai ulih meratika Aron. Ok, kitai nemu lebuh Moses tu tadi dikena uhh Tuhan nyelamatka bansa Israel di ulun Mesir. Dia ai begunaka Moses. Moses tu ka nulak. Moses tu ka ngasuh Aron, Aron nemu agi bejaku. Tang Tuhan milih Moses. Kitai nemu cherita nya. Okay. Aku aku biasa ngena cherita tu ngambi kitai nemu. Semua udah pengawa ajih dikereja ke Tuhan dipeda Moses seduai Aron lalu bansa Israel dilepaska ari menua Ejip. Lalu sida dibai ngagai menua puang. Menyadi dalam Kristus kitai nemu cherita nya bekeni gaya tang bisi sekali kitai ulih meratika nya ba Pemansut bab 32 ayat dua datai ke enam. Aku macha ke kitai. Maya tu menyadi dalam Kristus Aron enggau bala Israel nganti Moses ba Gunung Sinai. Laban maya nya Moses niki Gunung Sinai 40 hari 40 malam. Betemu enggau Allah Taala empu. Okay, laban Allah Taala ka meri lampang batu. Nyadi lampang batu nya enda tau enda diangkut ke Moses tu nurun. Pengelama 40 hari 40 malam nya menyadi dalam Kristus kita ulih merati ke. Ditu ko Aron bejaku enggau sida, tingkil ke antin emas ti dikena bini anak lelaki anak indu kita lalu bai utai nya ngagai aku. Nya alai semua orang lalu ningkilka antin mas sida iya lalu mai utai nya ngagai Aron. Aron ngambi lalu ngeluluhka antin nya, nuang mas nya ngagai siti chuan lalu nempa siku anak sapi nyadi dalam Kristus anak sapi. Ti lelaki ari mas nya. Ko orang mayuh bejaku, Orang Israel, tu Petara kitai ti udah nguluka kitai pansut ari menua Ejip. Sida iya udah nukal Allah Taala enggau anak sapi mas ti lelaki tu. Sida iya udah nukal Allah Taala. Ringat Allah Taala, ringat ga Moses. Lagi kitai meratika. Orang Israel, tu Petara kitai ti udah nguluka kitai pansut ari menua Ejip, ku iya. Amen. Udah nya Aron lalu ngaga siti alta di mua anak sapi emas nya ti udah digaga sida nya tadi. Anak sapi emas ti lelaki. Lalu madahka ngagai orang mayuh, Pegila kitai deka begawai ngemesaika Tuhan. Tumu pagi hari siti, sida mai sekeda jelu nyadika piring tunu, lalu jelu ti bukai nyadika piring pemaik. Orang mayuh belatur duduk lalu begawai. Sida balat amat ngirup lalu ngereja pengawa ti kamah. Reti kitai nyadi dalam Kristus. Enti tua meratika cherita tu amat ba Pemansut bab 32, dia iya ke bendar iya amat bansa Israel, orang Israel ti ngasuh Aron ngaga anak sapi emas ti lelaki nya. Nya alai Aron tu nyu nitih utai ku sida iya lalu nangal kesemua antin lalu ngaga chuan iya nya chuan nyadika siko anak sapi emas ti lelaki. Nyadi dalam Kristus udah nya, Tuhan kitai iya nya Allah Taala kitai nemu semua utai. Bala nuan udah ngaga penyalah ba depan Aku. Nurun nuan diatu. Laban sida iya udah ngaga pengawa ti kenggai Aku. Nurun Moses nya ke baruh ari Gunung Sinai, nyadi dalam Kristus dia iya betemu enggau Joshua. Nama utai bisi munyi utai nyi nyerawah ba baruh din. Nyadi ku Moses tu tadi engka sida tu uhh benung belagu reti nya benung gaga ati bala orang tu laban sida tu nyu nyudah ngembuan anak sapi emas lelaki nya tadi ti dikumbai ke nyelamatka sida iya ari di ulun Mesir nya tadi sida iya nganti nama Tuhan sida iya semina ba ambi ulih nengah nama Tuhan nya tadi. Udah nya Moses datai ba baruh din lalu Moses mechah ke lampang batu dikaka Allah Taala nya. Ringat Moses ditu menyadi dalam Kristus. Nama ti deka nyadi iya nya Semua orang ke ngelaban Allah Taala deka diukum. Kitai meretika iya ba Pemansut bab 32 ayat 35. Nya alai Tuhan lalu ngasuh penyakit ninggang orang mayuh laban sida iya udah ngasuh Aron ngaga anak sapi emas. Engkeramba reti iya. Ok. Nyadi siti da agi tua meratika ba pemansut nya tadi pan sama bela ba bab 32 iya nya 27 enggau 29 tau 27 datai ke 29 iya nya orang Lewi ti enggi Tuhan laban ti dipadah ke Moses maya nya sapa orang uhh ngembuan kaul tauka enggi Tuhan datai ke depan. Ok nyadi bala sida ke orang Lewi tu datai ke depan. Lalu ko iya madah, Moses madah ngagai orang Lewi, Tangkinka pedang kita lalu bunuh sapa orang ke uhh selain ari kita tu bala anak bala orang ke semak kita tu. Ko iya madah, kita ulih meratika nya tadi baka ku udah madah iya nya ba ayat 27 datai ke 29. Dia orang Lewi ti enggi Tuhan munuh bala ke ngelaban Allah Taala ke nyembah engkeramba. Selain orang Lewi madah ke diri empu tauka uhh Endang sigi nemu sida endang enggi Tuhan tu tadi keluar ke depan nyadi selebih ari orang nya tadi endang dibunuh magang. Uji kitai mereti ke nya au. Orang tu nadai ngembuan ati ti double mind ku kitai tauka befikir dulu nama Tuhan tu ngasuh munuh tu nama Tuhan ngasuh munuh enda. Bunuh ku Tuhan alu bunuh. Anang ku Tuhan anang. Reti kitai sintak pedang alu sintak pedang alu bunuh. Nadai mayuh jaku nadai mayuh utai ka ditanya. Amen. Jadi semua bala orang ke nyembah gerama tadi mati magang. Lalu sekeda nya tadi empa penyakit kita ulih meratika ba ditu au. Penyakit ninggang orang mayuh tadi ba bab 32 nya tadi ayat 35. Nyadi dalam Kristus kita ulih meratika bala sida orang Israel enggau Aron tu sekali. Bala orang tu nyadi dalam Kristus enda nemu diri empu sida tu ditinggang penusah enda nemu diri empu sida tu tadi diukum Allah Taala. Ketegal nama? Ketegal sida tu nadai kesabaran nganti Moses anang ke ngembuan kaul enggau Allah Taala kitai atas din. Nganti Moses aja pan udah enda sabar agi. Enda nemu keni gaya Moses nyedin tu nyudah lama 40 hari 40 malam Moses nadai nurut engka Moses nya mati. Kitai ngaga engkeramba. Kitai ngaga tu kitai ngaga nya ambi ke banding ko kitai. Amen. Nyadi bala orang tu tadi lebih-lebih agi laban Aron tu nitihka peneka orang Aron tu pan ti nitihka iya menyadi dalam Kristus pan uhh bedosa. Nama kebuah laban ninga ka atur chara ninga ka rauh bala orang Israel enti nitihka iya enda tau. Ok tang nya tadi meh laban nya udah bisi ba dalam uhh jaku Tuhan ba bup kudus kita ulih mereti ke menyadi dalam Kristus sida tu enda berurat dalam Tuhan lebih lebih agi bansa Israel ti ngasuh Aron ngaga engkeramba nya tadi. Aron pengka nitih ga Aron. Amen. Ukai semina nya aja, sida deka nitihka pengingin diri empu enggau peneka diri empu ukai utai ke ka Allah Taala. Nya meh penting iya amat menyadi dalam Kristus kitai meratika pengawa Aron, pengawa Moses tu tadi. Penting amat kitai au anang engkahka pengarap kitai ba tempat sengapa laban nya ulih muka pintu sitan masuk dalam pengidup nuan enggau aku. Kingat, kuasa sitan iya ulih. Ngidup diri empu tauka iya ulih idup dalam nama-nama utai aja. Ku aku tu tarik lekat ok sama laban iya ka munyi ku kitai ditu ka copy paste pengawa Allah Taala. Munyi ke kesaksian aku lebuh uhh tuai indai ku muru antu maya nya deh aku semina besampi ngena authority kekuasaan ti udah diberi Tuhan ngagai aku, aku semina besampi aja bold ku kitai madah enggau yakin nadai double mind nadai ragu ragu satu persen pun nadai ragu ragu lalu suwa ka aku gi indai ku lalu pecik keh ku aku madah gi indai ku sebut dalam nama Jesus. Utai nya pansut awan chelum ko kitai au asap chelum awan chelum ku indai ku. Pansut ari bilik sepiak lalu keluar terus enggau ujung bilik kin iya. Laju iya keluar lalu enda pansut agi. Lalu enda pulai agi. Puji Tuhan nyadi dalam Kristus. Lidah nuan bahaya. Bejaku pasal lidah tu mayuh ti ka disebut. Bejaku pasal utai ka disebut nuan tu pan mayuh mega utai disebut. Nama kebuah kitai selalu ngelaban Tuhan? Laban kitai agi enda nemu nama utai ke ka enggau peneka Tuhan tu tadi. Keinginan ati iya enggau nama Tuhan tu sebenar iya amat. Bekeni gaya au kitai agi enda nemu taja pen kitai enda ulih 100% Tang Bup Kudus udah diberi lalu dia mimit mayuh kitai nemu bekeni gaya Tuhan tu tadi. Amen. Laban John bab sepuluh ayat sepuluh madah ditu iya nya sida tu semina ngerusak, munuh sereta enchuri. Anang sekali-kali ngengkahka iman nuan ngagai utai sengapa. Nya meh kitai ku deh abih pegaga ke engkeramba nunda gamal sanu nunda gamal nya patung kah dia ooh nyaga uhh pegung kami nyaga tu nyaga tu menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan bejaku ok lebuh nuan bejaku dia nuan ulih merati ke nuan. Ngamatka jaku nuan lalu nuan endang sigi amat pechaya ke jaku nuan. Ngengkahka jaku nya ba siti tempat ambi ke banding patung tauka engkeramba neladan nama-nama utai. Pechaya meh dia utai nya deka nyadi. Amen. Kitai nya enda nyalahka baka kitai ngangauka roh ti jai ika amat. Nya nadai nya semina patung aja nya. Iya ka amat nuan bejaku nuan nyimpan pengarap nuan ba jaku nuan lalu nuan ngesuh ke iya ngagai patung nya. Nya enda nyalahka nuan ngangauka roh ti jai. Masuk ngagai patung nya reti iya bejaku reti iya lalu iya ulih muka jalai iya empu sama adai nengah mimpi pan ulih nyadi dalam Kristus. Nya nya pengawa sida sitan nya. Tang ba ditu kita ulih meratika pengawa kita besembah ke engkeramba tauka muji engkeramba tu endang sigi salah 100% salah. Nya alai pemutus runding kitai ulih ngerusak sereta ngidupka kitai dalam roh, dalam roh. Laban semua utai nyadi ba dalam roh dulu baru utai nya manifest tauka dipeda tua uhh mata kasar tua ba dunya tu. Laban tua enda tau enda nemu Allah Taala endang roh, roh tetap roh, Jesus tetap Jesus. Amen. Nya alai nuan enda tau enda nemu mimit mayuh pengawa bala sitan tu tadi au. Nyadi baka ni tua ngelaban orang ke ngembuan keramba tu. Tu nyamai menyadi dalam Kristus. Taja pan suah dipadah utai tu tang enda semua orang ulih ngerejaka pengawa tu. Iya keterubah entara iya nya nyerahka diri empu ngagai Allah Taala nya endang sigi amat penting amat. Kedua nya tadi iya nya ngerejaka pengawa Allah Taala nya endang penting amat. Ok ketiga nya nyembah enggau muji Allah Taala tu endang penting amat. Nama kebuah enti disebut ke tua ne tau enda ngelaban sitan tua ne tau enda ngelaban orang aaa iya ke ngembuan nama nya anak patung tu ke tauka nama nama aja meh janji utai nya ukai tauka ngelaban perintah Allah Taala. Nuan ulih ngelaban orang nya enti nuan nyerahka diri empu ngagai Allah Taala. Ko iya madah, serahka diri empu ngagai Allah Taala laban meh sitan. Sitan nya deka lari ari nuan. Nama kebuah? Laban Tuhan empu ti ngelaban sida iya. Tugas nuan kereja ke pengawa Tuhan, nesal ati, semua tugas nuan inya iya nya nitihka pengeka Allah Taala. Reti nya tua lari ngagai Tuhan kin. Ok. Sitan baka ke ngagai? Enda. Tang tua lari nuju Tuhan. Baru Tuhan ngerejaka pengawa iya nengah tua ke nya reti iya tua nyu nemu utai tua nyu bisi kaul nyu bisi uhh pemandai pengelandik ti datai ari roh kudus lalu pemeri roh kudus pan bisi dikembuan tua. Amen nyadi utai tu nyamai diadu ke tua. Tang lebuh nuan nyurut kediri empu ari kangau nya nuan udah nemu utai ke bansa nya aaa dia nadai kesempatan agi ngagai kitai. Tu ngagai orang ke surut lah. Tang bagi kitai terus tegap dalam pengarap anang nyembah keraba tegap dalam pengarap dalam pengarap kitai ba Tuhan. Kesatu Tuhan sigi enda ngemula kitai. Iya sigi madah nama utai ke perlu ti dilalu kitai. Amen. Laban Tuhan kitai endang sayau ke kitai. Puji Tuhan, aku percaya kitai enda ngereja ke pengawa nya enti iya pan uhh besampi kitai buai semua utai nya minta ampun ngagai Tuhan lalu kitai mulai ke diri empu ngagai Tuhan. Amen. Tuhan tetap merekat ke kitai, Tuhan tetap sayau ke kitai. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Amen.